Pajago gala-gala mancalia asoy tabang dek karano laki nan indah pulang-pulang mancalia asoy tabang nyo galak-galak surang iko disapo sene nyo langsung mamuransang lamu-lamu pajago dicalia bantuak setan rasu-rasu pajago lah bantuak kamang gigi ancak dari kini wak bajalan karano bati he sagadang tunggak musaji. Masai bana awak bate tangga jorang dalam tiuk pajatu lalu pintu rumah den tutui pada pajatu si teres galak-galak surang labia ancak di kabek di rumah sakit gadoi. Pajago galak-galak mancalia asoy tabang dek karano laki nan indah pulang-pulang mancalia asoy tabang nyo galak-galak surang iko disapo sene nyo langsung mamuransang lamu-lamu pajago dicalia bantuak setan rasu-rasu pajago lah bantuak kamang gigi ancak dari kini wak bajalan karano bati he sagadang tunggak musaji. Masai bana awak bate tangga jorang dalam tiuk pajatu lalu pintu rumah den tutui pada pajatu si teres galak-galak surang labia